bagi bahwa gata meubeungoh-beungoh. Jak beuet. Inoe ka na beuet beungoh? Na, jak luwa. Ha, beungoh-beungoh. Ha, peue buet jak beungoh-beungoh? Fatata'allama, maka lalu geujak meurunoe saboh bab nibak ileumèe. Khairun min an tusalliya mi'ata rak'atin. Leubeh göt geubeuet saboh bab nyoe daripada geuseumayang 100 rakaat. Pakon? Karena apabila hana ileumèe, ibadat tanyoe han jeuet ngui. Maka kheun Nabi, "Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uh." Ya, kheun Nabi, ileumèe nyoe imum, imum amal. Jadi, baru sah makmum ikot, imum beubeutôi. Wal amal tabi'uh. Ha, amal nyoe makmum, ureueng nyang ikot. Jadi, nyang keuh keupeuntengan masalah ileumèe, nyan dum oleh Nabi geupeugah, ha, masalah keuleubehan ileumèe.